Selamat pagi dan selamat sejahtera. Pagi ini saya coba mau mengemukakan satu permasalahan dalam masyarakat kita pada masa kini. Sebagaimana yang kita tahu, kita dalam keadaan COVID, dalam keadaan PKPB, maaf. eh, Ramai orang dalam keadaan sengsara, dalam keadaan terjejas, dan tercari-cari cara untuk menyelesaikan permasalahan hidup. Jadi mari kita dengar luahan rasa seorang suri rumah yang memang antara yang terjejas dengan masalah COVID nih. Hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Salam sejahtera kepada rekan-rekan bisnis saya. Saya minta pertolongan di sini untuk menjawab segala pertanyaan yang bermain di dalam media saya hari ini. So, komen di bawah. Perlukah kita mengisi borang untuk meminta bantuan COVID-19 orang bangsa banjir pada ketika ini di Sabah? Lagi-lagi dalam keadaan zon merah sekarang kan, perlukah kita mengisi borang? So, wajibkah kita mengisi borang baru mendapat bantuan? Dan makanan, perubatan, dan lain-lainnya. Oke, perlukah atau macam mana? Dulu kan masa mengundi, Pak. Masa mengundi kan ada nggak isi orang dulu? Adakah? Adakah kamu kena tanya, kamu mau isi orang dulu di sini, baru mau mengundi? Ada nggak begitu? Oke, kalau ada satu, ah, sekarang nih saya mau tanya lagi. Kita semua di Sabah, di seluruh Sabah ini terjejas kah? Terjejas kah? Terjejas dari segi pendapatan ekonomi kamu kah? Terjejas? Kalau iya, komen di bawah. Sebab saya dengar-dengar kan, yang mendapat bantuan nih bagi golongan-golongan orang yang terjejas saja. So, yang bekerja tapi stay di rumah dan tiada gaji, itu namanya terjejas atau tidak? So, pikir-pikir dulu. Komen di bawah. Terjejaskah orang yang bekerja tanpa gaji dan stay di rumah? Terjejaskah tidak ekonomi ataupun terjejas macam mana? Komen-komen di bawah. Jadi, bagi yang tidak dapat bantuan tetapi melihat keadaan orang, itu yang wajar sewajar-wajarnya mendapat pertolongan. Wajarnya ditolong dulu bahkan. Tapi sekarang ini saya nampak lain sudah, sangat-sangat lain. Dari first, meminta bantuan dari atasan pun, ataupun memang wajib dapat bantuan daripada atasan untuk rakyat-rakyat di Sabah, di semua seluruh Sabah. Oke, eh, yang saya dapat tangkap tadi persoalannya ialah bantuan untuk mereka yang terjejas. Jadi kalau ikut apa yang saya sendiri tinjau-tinjau keadaan sekeliling, saya tengok memang belum ada bantuan yang apa nih masuk ke kampung-kampung. Cuma kalau di kawasan kami ini ada food bank, itu pun dibuat oleh NGO, dan apa yang dikatakan tadi untuk mendapatkan bantuan mengisi borang, memohon. Jadi saya rasa memang eh, agak mengecewakan lah keadaan begini, sebab dalam keadaan orang tidak dapat keluar bekerja, ada yang diberhentikan kerja, dalam keadaan kehabisan uang simpanan. Mereka ini golongan-golongan yang terjejas nih inginkan penyelesaian untuk mengatasi masalah mereka, di mana mereka perlu makan, ada yang perlu juga membayar rumah sewa, ada juga yang apa nih perlu bergerak ke sana ke sini untuk mendapatkan pendapatan. Jadi bagi mereka yang terjejas teruk tanpa pendapatan, terutama yang gaji hari, kalau tidak bekerja dan eh, tidak dapat menampung kehidupan. Dan jangan lupa juga, walaupun sekarang mungkin masih ada golongan yang boleh bekerja, tapi masih ada kumpulan yang belum dapat bekerja. Kenapa? Mereka ini adalah mangsa eh, pemberhentian pekerjaan semasa PKP. Dan bukti jelas ialah saya ada anak buah yang memang diberhentikan kerja ketika PKP hari itu yang bermula bulan Mac
dan mereka memang tidak dapat cari kerja dengan mudah sekarang nih, sebab mungkin para pembayar gaji ataupun toke-toke nih, serikat-serikat belum mau mengambil pekerja. Jadi eh, ini adalah luahan, rasanya hampir semua orang eh, merasakan keadaan yang sama. Jadi kalau dibandingkan semasa PKP hari itu memang banyak bantuan selain daripada parti politik ataupun ahli-ahli wakil-wakil rakyat, MPKK, Ketua Kampung, ada juga NGO-NGO yang datang untuk membantu masyarakat. Cuma kali ini memang jelas yang saya sendiri nampak, memang tidak ada yang hal sedemikian. Mungkin karena kerajaan mempunyai alasan tersendiri untuk pengagihan nih, pengagihan apa nih, bantuan makanan. Cuma kalau semua orang dapat bantuan nih, tidak mungkin ada keluhan-keluhan sebegini. Jadi siapa yang patut mendengar keluhan-keluhan mereka nih? Saya secara pribadi ramai yang bertanya, bila kita boleh dapat tuh bungkusan makanan, bantuan makanan dalam bentuk bungkusan. Sebab dalam TV ada juga dimasukkan dalam berita bahwa ada orang dapat. Dan ada juga yang bertanya di mana mau isi borang, di mana mau apa nih mendapatkan, di manakah saluran untuk mereka untuk mendapatkan bantuan. Sebab seperti yang kita tahu selepas pilihan raya hari itu apa nih MPKK yang sepatutnya mengetuai apa nih eh, pemberian bantuan, mencari bantuan untuk masyarakat kampung belum lagi dilantik. Jadi mereka tertanya-tanya. Jadi saya antara yang jadi mangsalah. Padahal saya memang tidak terlibat pun dengan aktiviti politik ataupun mana-mana badan yang NGO yang memberikan bantuan. Saya cuma eh, adalah bantu-bantu kawan-kawan yang menyediakan food bank di kawasan kami ini. Jadi kita dengar sekali lagi apakah keluhan oleh suri rumah nih. Yang terjejas dari segi ekonomi dia, lagi satu ekonomi kita terjejas. Lepas itu kedua banyak sara-sara hidup mau disara, kamu asara kau punya anak, kamu sara kau punya cucu, kamu sara kau punya family. Jadi kalau kau bekerja, ya bekerja, tapi di rumah tanpa gaji juga. Kamu pikir itu pun terjejas, maka jadi terjejas kan? Jadi kalau terjejas, komen di bawah. Ada istilah, kau belum mau mati lagi, kau tidak boleh dapat awal-awal, kau belum lagi tahap kritikal. Kenapa? Why? Kenapa kau perlu tahap kritikal? Kenapa? Mau tanya juga, di kawasan-kawasan Sabah nih, yang masih belum mendapat bantuan, di mana? Kamu area mana? Kamu komen di bawah. Gitu. Mana tahu orang-orang atasan ini kan sebenarnya dia sudah begitu agihkan itu bantuan, tapi orang bawahannya ini selalu dia pilih kasih dan berat sebelah. Seperti juga membuat di peranak tirikan orang cakap, pilih kasih betul. Family yang mengundi juga dia bagi dulu begitu. Dia ingat itu semua kita tidak tahu. Jangan komen dulu di bawah. Jadi kamu punya location lokasi di kampung kamu di mana yang belum dapat bantuan tuh komen di bawah. Sebab Oke, sebenarnya banyak lagi perkara yang dipersoalkan oleh kawan kita nih. Cuma yang saya mau angkat di sini adalah persoalannya, bilakah mereka ini dapat apa nih menemui saluran untuk memohon bantuan. Kalau minggu ini budget akan dibentangkan dan harap-harap tidak ada bantahan untuk meluluskan budget tuh. Dan harap-harap selepas budget dibentangkan ini, rakyat akan mendapat
kebaikan daripada budget yang telah dirancangkan itu. Jadi persoalannya sekarang ialah yang paling besar yang dialami oleh masyarakat kita nih ialah kepada siapakah mereka mau mengadu dan bagaimanakah mereka boleh dapat semua itu. Terutama sekali golongan yang terjejas. Baru-baru ini saya jumpa seorang bapak, dia cakap pada PKP yang awal tuh bulan Mac lalu dia telah diberhentikan kerja. Jadi sangat besar masalah yang dialami yaitu dia kena menyewa, membayar sewa sebab dia bukan orang di sini. Dia asal dari lain tempat, daerah lain dan bekerja di sini dan terpaksa membayar sewa. Dan dia cakap, apalagi yang saya boleh makan nih, apalagi yang boleh saya bagi untuk anak-anak saya apabila pekerjaan pun hilang. Walaupun syukur juga baru-baru ini dia dapat kerja, tapi untuk kembali ke keadaan yang biasa tuh memang agak sukar sebab terjejas stroke. Rasanya mereka terjejas stroke. Jadi untuk siapa-siapa yang memahami keadaan rakyat nih, saya cuma hmm, tolong luahkan, tiada niat apa-apa yang lain, sebab saya pun eh, sangat simpati dengan mereka. Namun apa yang dapat saya lakukan hanyalah bantu mereka bersuara. Jadi terpulanglah kepada pihak-pihak mana-mana pihak pun kalau eh, cara ini tidak betul, terima sajalah. Sebab beginilah keadaan dia sekarang, orang terpaksa eh, duduk di rumah, ada yang tidak kerja, terjejas, habis uang simpanan, dan memang sengsara. Jadi untuk itu sampai di sini saja saya mau cakap tentang apa nih eh, luahan rasa seorang Suri Rumani. Moga doa kita semua agar semua ini akan kembali. Kita tidak tahu bila COVID ini akan berakhir. Harap-harap berakhir dengan cepat dan harap-harap eh, semuanya akan kembali seperti sedia kala. Namun mungkin kita akan tunggu lama sebab case COVID pun semakin meningkat. Jadi sama-samalah kita jaga diri, kita stay safe, jaga jarak, kita amalkan sepenuhnya norma baru ini, SOP semua ikut agar kita semuanya selamat. Jadi untuk itu terima kasih atas sokongan semua. Peace yo. Jumpa lagi.